posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Paul Kalindo lero lino pa 3 April 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetsera. The DC kupitiriza kuyimirira Malawi kung'alula mwachilungamo mosawopa wina aliyense. Olo mfuti itabwera, olo unyolo utabwera, ine ndizapitirira kuyima pa chilungamo ngakhale ndili kundende. Lero tipereka chenjezo kwambiri lopita ku maesteti, komanso uthenga wina upita kwa Richard Chimwendo Banda. Sindimakonda kumatchula mayina a anthu, koma uthenga undofunikira kwambiri kuti uthenga umene upite kwa Richard Chimwendo Banda ngati minister wa local government, osakhala ngati wandale ayi, koma tikufuna uthenga upite kwa minister of local government Richard Chimwendo Banda, aziwe zonyasa za uchisiru zimene zikuchitika under his ministry. Komanso tizapitiriza katikati mwa program imeneyi kuchenjeza zipani zonse zosusa kuti zisegule maso. Koma poyambirira penipeni ndikufuna ndichipereke chenjezo kuma tea estate akumulanje Tcholo, kunena kuti mwina ndingokukumbusani inu eni ya ma estate kunena kuti malo amenewo amene mwazalamo tiwo ndi malo amakolo athu, ndipo simunagule malo amenewo, munangotenga ndipo munasinthana ambiri, munasinthana nawo mchere. Lero tikamaona chikhalidwe chimene mukupanga chozuza anthu pakana lero, ndafuna ndikuchenjezeni kunena kuti mwina si lero, mwina si mawa, mwina si ife, koma mwina ndi the next generation, kunena kuti malo amene tizalanda lilipo siku limene likubwera Tcholo ndi mulanje kuzayaka moto. Ngati izi mmapanga zanu za uchisiru zanuzo limodzi ndi andale, there will be a day you are going to regret, because malo onse kuzayaka moto tizalanda malo amene tizatenga chifukwa ni malo amakolo athu. Izi zikubwera chifukwa cha khalidwe lonunkha limene inu mukupanga akuma estate, makamaka ku JDT estate komanso EPM Tcholo yonse ni mulanje mukuzunza anthu ogwira ntchito. Kumene koko ndalama zochepa, ngakhale olobonasi imene Eastern Produce ndiye munasiya kale ngakhale kulujeri kwapereka ngakhale yochepa, koma ndalamazo inuyo Eastern Produce munasiya kale kupereka bonus. So nafuna ningokuchenjezani kunena kuti ntchitidwe umene mukupanga omazuza anthu ogwira ntchito kuma estate, ngakhale mabwana amene achikuda akuzunzika kwambiri under your watch. Kuwazuza koma akakhala amwenye azungu ndiye mukumakhala nawo limodzi bwinobwino, koma anthu achikuda mukuwazuza kopsa. Ena pakala tikunena pano anamwalira chifukwa cha blood pressure. So nkhani ya bonus ni nkhani yofunikira kwambiri kwa munthu amene amagwira ntchito ku estate. Anthu akumulanje ndi ku Tcholo akuzunzika koopsa, ndipo munatenga malo athu mwa upandu ndikukasiya anthu kumiyala, inu ndikumajerera. Tikunena pano ngakhale ulo mafumu aku Tcholo, mafumu aku mulanje tiye mabuka, tikupita uko ulendo kumapita kulimbulu ukuku, mafumu akumeneko amatengedwa ngati ndi agalu. Mafumu aku Tcholo ndi awaena omwe alanda chimanga chawo chifukwa choti anakalima ku Kamfozi, pakana lero simukuwapasa chimanga chija. Ndafuna ndikukumbuseni kunena kuti ife ana ang'ono amene tabadwa timaziwa history ya tea, minda ya tea yonse, iyi history yake timaiziwa. There will be a day you are going to regret. So nkhani hii yosapasa anthu bonasi imene hii kwa zaka zambiri mwakhala osapereka Eastern Produce. Inunso alujeri ndi company imene anthu amayidalira, mwayambaso kukula mtima. Ulendo uko kulimbuli kwa Chibade uko, pakana munafika mmuzi ndikumazalamo tea. Zimene sikuti tikuziyiwalira iya. Ndiye ndifuna ndikulimbikiseni inu anthu akumulanje ndi ku Tcholo kunena kuti nkhani zathu izizi tiyeni tidikirire, lilipo siku limene iswana tonse amene titi tizayake. Chitidwe onunkha kwambiri
kumafika pakana kwa naphimba ukufumu ache inathawa mmuzi mwache ndikumapita kumakatumikira ojeni muzi wina kumangoendera ngati ali ku correspondence. Afumu sonanu mukutipangisa manyazi kwa basa afumu naphimba mukanachoka kumene koko muzi atumikira muzi wanu muzi sunga makhale opanda mfumu ngati ufumu osimukufuna mukananena kapena so aku ministry aku DC akanayika ndondomeko ina chifukwa ndino odabwisa kwambiri kuti ndino mfumu anaphimba koma munachoka mu muzi mukalekale. So mizi ngati imene iyi anaphimba kuzungulira lijero yonse kuzasika musi kutulukira kujeni kuminimini kuluwo mosemo anthu akuvutika kwambiri. Ndafuna ndikuchenjezeni inu ama estate andi nchitidwe umene unso uliko so kumpoto mwayamba pang'ono aboma ndi makapena kandi azungu mukufuna muziyalanda anthu malo awo enanso andale mukumalorera pakana ndikumakadula ndikutenga mitengo yonse ndikumadula inuyo wasiya enyake yakumeneko kumpoto kuti azipindula kumpoto kuti mwatolako kwambiri nankhani yo athamangisa anthu malo mwawo kuzera ena ndi awa akuje nikukasasire athamangisa anthu osalakwa. Ndipo nkhani imene isiti siyasiya iya nangati Lazarus Chakwera ati asapeze mavoti kumene koko amene iyi Lazarus isapeza mavoti chifukwa cha nchitidwe wa treatment imene yakupereka kwa anthu akukasasire. Ndikupempheni iniyo anthu akukasasire komanso anthu akunkhatepe anthu akumzimba anthu akukaronga anthu aku mzuzu yonse chonde osazavotera MCP ndi chipani chozunza kwambiri andi asogoleri ache. So izi mukuyamba so kuti ma plantations monse muziyalanda anthu mitengo anthu asamachite benefit ino anthu andale maina anu tinawo anthu andale ndi amene mukumadula mitengo kwambiri kumpoto ukuku muzina la mphamvu kugwirisa ntchito udindo wanu molakwika. Iyi ndi chenjezo limene tikukuchenjeza ndi kunena kuti there will be a day nakonso kumpoto kukuzaya kamoto. Nkhani yaikulu ya lero ndiyokhuza ku Ministry of Local Government makamaka ku Blantyre City Assembly. Richard Chimwendo Banda utenga kumene muliko ngati boyena Mungu watumizira kunena kuti ku Blantyre City Assembly kuli nkhalidwe kapena nchitidwe wa chinyengo kupatula kuba malo kupatula kuzuza anthu kupatula katangale amene akuchitika koma ngati kuli munthu wina amene akuzunzika ndi driver. Ma driver mukanapanga chotheka kuti muapulumuse abwana ndikunena tu inu abwana Chimwendo chifukwa zimene zikuchitika ku Blantyre City Assembly mabwana onse akumayendesa magali moto okha. Makamaka pamene payamba project ya World Bank yamazi akamapita ku ma workshop kumene kuli ma allowance mwachisanzo Zulu anapita ku Bliss and Honey uko ku Masti uko magali moto akumalandidwa ndi ma drivers ndikuwauza kuti pitani ife tizakuitana tizakabwerako. Ndiye pakali panomba ndiye kuli nchitidwe okuba makobiri kwambiri a World Bank ndikumafunsa kuti kodi inu simmamva chisoni mabwana aku Blantyre City Assembly. Sono anthu mukawalembera chani and what is the policy of the organization? Policy yakumene koko yaku Blantyre City Assembly ndiyotani? Policy ikunena momveka bwino kunena kuti bwana aliyense amayenera aziyendesedwa. Koma iniyo mukumalanda ma driver aja magali moto mukaona kuti mukupita kukalandira ndalama komanso mukamapita kumene mukumatenga zibwenzi zanu kuasiya azikazi anu tikunena ndinu mabwana aku Blantyre City Assembly. And that is why I'm addressing the Minister of Local Government Richard Chimwendo to take note of the suffering that the drivers are going through. Ma drivers kuno ku Malawi amatengedwa ngati ndi agalu si ku Blantyre City Assembly kokako so yayi ma drivers kwina kuli kose biitu kandi wasienta kandi wa minibus ma truck driver awawa maka haya amatengedwa ngati kukhala agalu nkhumba zeni
tikanasintha ndikumakhala ndi etiquette ndikumalemekezana wina ndi nzake. Driver nayenso ni munthu ali ndi family ali ndi zokhumba zace, koma ndithu ndikumakamutenga driver mukaona kuti kumene koko kuli ndalama zaphwamwamwa ndikumakasayinira ndalama zoti ndi driver ndikumanamiza kuti driver ali mgalimoto, pomwe driver waye usimunabwere naye mwamusiya mukutenga ndalama zanu allowance ya inuyo ngati bwana wa ku city assembly ndikutenganso ndalama so za driver ja ndikusayinira. Chisoni mulibe? Kodi anthu inu kulimba kwanu mtima ndikotani? Ndinu anthu otani inuyo anthu a MCP? Ndinu anthu otani inuyo mabwana amboma limene la MCP? Muli ndi chikhalidwe chotani? Ena ndi awawa ameki paka na leroli anthu a phase 1 paka na pano sana apase ndalama zawo. Anthu akudandaula kwambiri maziphunzisi, ngakhale maziphunzisi onso ayamba moyo wawo chikape kwambiri, koma maziphunzisi a polisi paka na leroli sanalandire ndalama zawo za phase 1, phase 2, phase 3 paka na panopa za matransfers sanalandire ndalama zawo. NRB nkati ndikumafunsa kuti kodi chisankho chimene chichikhala chisankho kapena masanje? Nangati awawa akulephera kuti azilipira anthu amene agwira ntchito. Anthu agwira ntchito koma mukualephera kuwalipira. Mukanapanga manyazi tu wankulu iwe wa meki, ukanapanga manyazi iweso wankulu wa NRB. Osamatenga anthu for granted. Uchisiri wambiri ukuchitika kuno ku Malawi chifukwa choti Amalawi tinafasa kwa basi kufasa. So inu a Richard Chimwendo Banda muziwe kunena kuti ku ministry kwanu makamaka ku Blantyre City Assembly kuli nchitidwe onyasa umene ndalama za World Bank za mazi zikubedwa kopsha kubedwa. Anthu angopangira ma workshop ndipo nthawi zina akumana makuti ali ku ma workshop koma ali kogula ma cement. Ndalama za kugulira ma cement akumanga nyumba zawo ndi malo amene apasana chifukwa kuti mboma mwanu munde kuli kupasana malo. Anthu angoba malo. Ena ndi awanyamata aja amazitenga kuti ojiya ati anyamata amene azikwanje ndi ajatu asite ya Lilongwe agumulira nyumba zawo. Ndi anakuchitani bwinotu, kukuchitani bwino nde munamva kashuga kanu kabwinotu, matama onse aja anathera pompo. Apa ndi pamene mungaziwe inu kunena kuti Nkhobwe si nyemba. Wandale osamamukhulupirira, akanakhala wandale kuti amapanga zeni akanale sawo kuti anyamata awa ndi athu azikwanje amene wamusagumulire. Koma ku Malawi ndikophweka kwambiri, aliyense angopanga zimene akufuna. So uthenga wina umene ndikufuna kupereka ndi chenjezo kwa inu a opposition. Ndikuona ngati inu a DPP mwafasa kwambiri, a UDF mwafasa, a 4D mwafasa, UTM Kabambe mwafasa, inu a Mutharika mwafasa kwambiri, mwafasa atupere mwafasa. Zimene ziti zikuchitikireni masiku akubwera wa pa September simuzakhulupirira. Anzanu awa akupanga be mafilimu obera. Tikunena panopa agundika kwambiri kunyamula anthu kusalima, kunyamula anthu kunkotakota, kunyamula anthu kudowa, anthu osiyana amene akupita ku State House. So kairi akamapita kumeneko akumapita ku ndicho votera, kodi kumeneko sikuvota. Lero ti afika sipano gia yotenga ni maburundi omwe. Akutenga maburundi amene ali makape ndikumakanamiza kuti mutivotere ifeyo, ngati mungativotere muziwe kuti muzakhala pa umoyo wa ubwino. Ina ndi basi ina kaima straight pantakataka polisi. Ina yagona pamene byanyamukapo mbanda kucha wazulo kunyamula anthu osiyana kumeneko kwa business, anyamata azipani, ulendo nawo ku State House. Mukabwera mulilongwe mutapita nisumano mulilongo abani makamaka muzere kuja kumachidwa ku Chimutu zone ku primary etu imene under Ministry of Education. Nimati ndikupase ni mama wauno apeya a Chimutu zone amene mwapasidwa ntchito yayikulu yomalemba anthu mulilongwe abani amene Saturday lino mupite mukaje ku State House. Komanso paja mukumauza tu anthu apeya, simukumauza anthu kunena kuti popita kumene kwalesa azatenge chovotera paja.
Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri imene ikufunika kuti inu ya opposition muyiyang'ane bwino. Mulilongwe Urban akuchita recruit maziphunzitsi, ma headmasters, komanso amene akuchitidwa recruit akuchita kunena kuti chonde osalemba munthu wokuti ndi wakumpoto, osalemba munthu wokuti ndi mphunzitsi koma wakumwera kapena headmaster wakumwera. Mapeya mosogozedwa ndi peya wa Chimutu zone pa Lilongwe 18 apo pamenepo pali TDC peya wa pamenepo wamkulu na amene akuyendesa program amene amuchita entrust kuti alembe anthu onse a Lilongwe Urban maziphunzitsi onse akapezeke kumene koko atatenga zovotera. Apa ena akakhalazo kuti mkatikati muli munthu wokuti ndi wakumwera mwachisanzo mmene zamuchitikira mayi wa kusalima anayenda all the way kukafika ku Muzipalesi basi wogwira ntchito kuboma kwa DC kumene koko basi kufika kumene koko ali panzere kuti akalandire chakudya ndi kulandidwa kamiri ukadi kunena kuti inu amuna anu amapanga za UTM. Mayi waenda wapansi kuchokera ku State House kukafika pakana ku City Center ndi kuyenda wapansi kukafika pakanengo. Anthu achisoni ndi amene anamutenga pa galimoto kubwerera naye kusalima. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ziko ilili limene likalamulidwa ndi busa kapena likulamulidwa ndi mbusa limene tikaona ngati sona anthu azamva kukoma azajamana amba kuzuza namo kumasankhana mitundu. Ziko lomvetsa chisoni. So inuyo a opposition musegule maso anzanu akuvota. Izi zikuchitika za ku State House izi anzanu akuvota. Chitidwe wina omalizira ndi zuzule convoy ya Vice President. Munayima zulo pathondwe kugula nyama. Musamuonongere mbiri Vice President. Tikunena inu wa polisi. Kugula nyama kuagulira amayi aja panjigo paja. Munaitana nokha. Lero mafika mamene paja ndikumamenya anthu. Musaononge mbiri ya Vice President. Iyeyo ngatali ninti maumafuna kumacheza ndi anthu. Iniyo musamuonongere mbiri Michael Usiyo. Mumusiye azipanga zifuna iye. Kaafuna azivina mumusiye. Kaafuna azigula ndiyo mene amagulira ndiyo muja mumusiye. Kaafuna aziocha zimpwete mumusiye. Kumazomenya anthu zimene mwapangira pathonde baja. That's very very inhuman. Simuna apange zimene zazabwino kumamenya anthu kwapeza pamalopa wakugulisa nyama ine ndikumanya kuti sunthani kumamenya anthu ogulisa nyama. That's very very bad. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.